Jadi, urang manggaleh dagiang ko jo urang manggaleh ameh, tu ndak ado ruginyo. Ha, urang manggaleh ameh bago ndak rugi. Kalau ibu-ibu mambali galang, tambah upah. Kalau ibu manjua, potong upah. Ha, itu urang manggaleh ameh ko galianyo. Ya kan? Ado ciek di dalam tu. Ha, tu ambo sampaian taruih ka baliau tu. Di ma latak ruginyo, cek. Ya kan? Mudah-mudahan apo sajo galeh awak diredai oleh Allah, dapek untuang nan barasiah, mudah-mudahan semuanya membawa berkah dunia dan akhirat. Setelah kito mamuji Allah, kito basalawat ka Nabi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Apo sejarah Nabi tu kalau kito baco, a gunonyo? Urang nan tak amuah mambaco sejarah, Pak, nyo kailangan jajak. Urang Minang mangatokan, "Diradang-radang bak mamasok, dikirai-kirai ka banda, tatangguak ikan sigulamo. Dibilang-bilang diatok, dicurai-curai dipapah, dibaco sejarah lamo." Kenapa? Nabi itu public figure. Tadi sudah disebutkan di dalam Al-Quran, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Jadi, kedatangan Nabi itu ke muka bumi ini rahmatan lil alamin. Jadi, kalau kita mau membaca sejarah Nabi, walaupun akhlak kita ndak sesempurna akhlak Nabi, bisa maireh-irehi, ampia manyamoi. Ha. Ya kan? Karena Nabi itu apa, Bu? Beliau itu akhlaknya dipuji oleh Allah. Ibu liek di rumah beko surek Al-Qalam ayat 4. Kalau nak maliek kini, cari se di HP. Surek Al-Qalam ayat 4 tu ayat nan partamonyo nun. Nun. Ha, ciek huruf tu se. Ayat 4-nyo apo? "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Dan sesungguhnya engkau, ya Muhammad, mempunyai budi pekerti yang agung. Siapa yang memuji akhlak beliau? Allah. Sudah tu alai, Allah jo seluruh malaikat basalawat ka Nabi ko. Allah dan seluruh malaikat. Manuruik ibu jo apak, ma nan banyak malaikat jo awak? Banyak malaikat, walaupun mereka ndak beristri, ndak bersuami. Sebab apa? Dia diciptakan terus oleh Allah. Malaikat nan mancatat doso masiang-masiang awak duo urang. Mancatat pahalo, mancatat doso. Kalau kita ambil saja garis besar di dunia ini sekarang, jumlah penduduk dunia sudah 7 miliar orang. Ya kan? Ah, malaikat nan manjago masiang-masiangnyo baduo, bara malaikat? 14. Jadi, saketek apo pun doso nan kito buek, ndak ado nyo lupo manyurekan. Karena dia lebih banyak dari kita. Ha. Jadi, yang berdosa tetaplah istighfar. Ha. Lai ndak ado ibu-ibu nan karajo di PT Budanir? Lai ndak? Itu ndak tangguang gadang doso tu doh. Ah, PT Budanir tu, Buya tu itu, Badan Usaha Dana Rentenir. Dipasalangan pitih ka urang 10, atau dimintak bayianyo 12. Atau Budanir namonyo tu. Badan Usaha Dana. Orang yang seperti ini cepat naik rezekinya. Tapi sadangnyo kaseroan, tibo namonyo istidraj, azab secara tiba-tiba. Ya kan? Lai tabayang dek anggota DPR babarapo urang tu, rumahnyo ka dijarah? Ndak tabayang. Ya kan? Jadi bagi Allah sebentar mengembalikan yang kita senang itu menjadi kita susah. Jadi, kalau ado kawan maminjam pitih ka ibu, baranyo pinjam sakitu jo bayianyo, lai tadanga dek ibu dek mangecek tu? Nah, itu. Kalau indak, percuma se awak mambaco sejarah Nabi ko. Bab itu, a nan dikecekan Nabi dilangga dek awak. Ndak diamalkan. Apa yang dilarang Nabi ndak ditinggalkan. Apa yang disuruh Nabi tidak dikerjakan. Nasyid sabanta ko lagunyo ke. Ndak ado gunonyo umua 1000 tahun kalau ndak salat. Bu, rukun Islam bara? Yang pertama, syahadat. Yang kedua, salat. Yang ketiga, yang keempat, zakat. Yang kelima, haji. Ah, coba saya lihat. Ini saya pegang dengan lima jari. Botol ini. Harato ambo ndak sampai ka zakat. Indak bazakat ambo doh. Ah, tingga ampek se lai. Bisa ndak ambo tatap Islam? Bisa. Kemudian ari kini kito tabligh akbar siko. Ibu-ibu, bapak-bapak, para jamaah ka bainfak. Ya kan? Kiro ndak jadi bainfak, ko doh ado lo pitih paguno nan lain. Ndak jadi kito bainfak, ndak jadi kito bazakat, ndak ado kito basadakah. Ah, ko. Bisa jo ndak tapacik ko baru? Lai. Kito lah gaek, ndak talok puaso lai. Babayia si fidyah. Bisa jo tapacik baru. Tapi kalau syahadat nan ditinggakan jo salat, lansuang iko ko jatuah. Jadi, orang yang tidak salat, dia keluar dari Islam. Kenapa? Dasarnyo hadis Nabi, "Man taraka shalah muta'ammidan faqad kafara." Siapa yang sengaja meninggalkan salat, maka kafirlah dia.